Ternyata ini sumber suara desahan di speaker GBK yang buat heboh. Laman sosial media pada akhir pekan kemarin ramai membahas suara tak senonoh desahan seorang wanita di kompleks stadion utama GBK. Suara tersebut terdengar cukup kencang dan membuat orang-orang yang ada di sana menjadi bingung. Diduga kejadian ini disebabkan akibat kelalaian petugas yang menyiapkan playlist tanpa melakukan pengecekan secara berkala. Pihak pengelola GBK sudah meminta maaf atas kejadian ini. Nah, gimana nih menurut kalian? Kejadian ini disengaja atau tidak disengaja? Coba kalian komen ya.